Duita topic no twiwi chwng kok sanani bagwi press conference ma phaikha. Tini chini loge TWF ni chini Central Committee ni President tongo, tei chini Central Leader tongo, tei bo chini loge YTF ni leaders rok tongo. Tini salsa salnwi romwi kaisa electronics media o kaisa tei social media o kaisa viral wngwi tongkha. Abo viral wngmani wngkha chini borom gwnang MP, Tripura rajyoni Purbo asonni MP, chini borom gwnang Honorable Reboti Tripura. Bo kaisa electronics media o kok samani, thangnai 2019 o Lok Sabha o bo nirbachito wngmani pore, Lok Sabha ni nirbachito sodosyo wngmani pore tabuk sak jora bo Tripura haste o haste phang bai eba khe ba Tripura rajyo sorkar bai tabuk porjonto bo kuno water rwjakya kho eba khe bini kuno sorkari abas rwjakya kho hinwi kaisa obhijog khaimani ba bo kha dumani nukjakha. Teibo bo aroni saka kwtal je mukhyamantri chongjaknai Honorable CM Manik Saha borom gwnang, bo bai bono thani kobokmung narwknai je kwtal babe tabuk je mukhyamantri wngnai bini je quarter maya tongmani rokno aboni somosya no somadhan khainai. O jagao chwng sana kwlaio, belai khe kha khama bo kwlaio, Tripura rajyoni purbo asono khoroksano chini Tiprasa MP tongo. O MP no porjonto thangnai 2019 ni simi rom thangkhe tabuk prai 3, 3.5 bosor hanang penang khaiwi omo hai khe quarter rwjak wng tongmani abo belai kheno kha khammani kok. Aboni bagwi rajyo sorkar ni thani o koboknai tei chini rajyo sorkar jodi bono quarter ni bebostha khai riya hinkhe chini ADC proshasonni thani o bo ang kobokmung narwknai, jate kuno quarter jodi kuno khali tongwi tong hinkhe bono bagwi bebostha khaina wngthung. Karon khoroksa MP, Tiprasani khoroksano MP, chini jonoprotinidhi, hamthung hamyathung, chini bai kok sathung sayathung, bono porjonto jodi o jagao nini quarter rwjakya hinkhe abo pura Tiprasa jatino opoman khlaimani kwlaio, pura Tiprasa jatino hanang penang khlaimani kwlaio. Aboni bagwi rajyo sorkar dakti dakti khlai bini quarter bebostha khainani bagwi chwng dabi janoknai tei proyojon khlai kha khe aboni bagwi chwng movement bo khlainai, bono jate dakti dakti bini je manthai quarter no honour rwui bono abo rwjakna wngthung. Tei bo oro bo sana khlaio, jodi se khoroksa MP, Tripura rajyoni Tiprasa ni khoroksa MP, bono se jodi hanang penang khai tongjak hwnkhe, bono se boni manthai jodi odhikar rwjakya hwnkhe, oroni bo lukurokni swngmung obono, chini swngmung obono, bahai khe Tiprasarokni je somosyani somadhan, Tiprasarokni je naimani, sanmani, abono bahai khe fulfill khainai. Aboni bagwino chwng tini Tipra Motha Greater Tipraland nango hwnwi chwng ma sao, Bubagrani netrite Greater Tipraland sara bikolpo kwrwi, je jaga MP, MLA rok porjonto hanang penang khaijagwi tongo, uccho podosto kormochari rok porjonto Tiprasa hwnkhe hanang penang khaijagwi tongo. Aboni theke mukti manani bagwino chini Greater Tipraland. Aboni bagwino chini borom gwnang MP ni bagwi chwng jebabe chwng kha nangwi tabuk kok satwino borom gwnang MP no bo chwng koinai. Jebabe phatar hasteni MP rok se baksa chini Greater Tipraland ni bagwi kok sawi tongo. Borom gwnang Sanjoy Singh, Aam Aadmi Party ni MP, Lok Sabha o Greater Tipraland ni kok saka, Tiprasa rok thwngjakmani kok saka. Tini amo hai khlaino chini borom gwnang MP bo chini Tiprasa ni bagwi Greater Tipraland ni kok sathung. Tei bo phainai salo Bubagrano sak nangya khlaiwi bumung khubui je samani, abono mwthagwi sak sano Tiprasa hinwi uansuk kha hwnkhe, bo je thwngjagwi tongmano bo jodi realize khaikha hwnkhe, bo Bubagrano borom rwui nai, bo mungkai khuyaui nai, Bubagrano borom rwkha hwnkhe belai khe chini Tiprasa rok hamjaknai tei khakchangnai hinwi kha khlai. Hwnkhe tei kaisa topic hwnkha hwnkhe koyekdin swkang feedback rwnani ma aswkmani important hwnkha khe chini Tripura o Tipra Motha ni wngwi Bubagra thansani khorang tisamani jagao divide and rule, borokno khagwi oroi poroi charwnani phola leader rokni, chini Tiprasa leader rokni bisingo o kok viral wngwi tongmani nukjago. Bahai khe nukjakha hwnkha hwnkhe kwbangma ageo omo hai kwbangma chini bororok yaphangni simi choba khlai phaimani kokrokno, party khai phaimani kokrokno naikha hwnkhe NLFT khaibo mayung kuphur mayung kosom, Tiger khaibo hai khaibo koklai thwilai, party khaibo IPFT, nwngbo abo NCT, nwng INPT, omo hai khe kwbangma kwthalai wngwi phaimani. Tini bubagra o thansa o twi phaimani joto tini chwng thansa bebakno koklaikha. Kok phano kisu ongso borok, bangthaya borok leader wngwi nai, o divide and rule khainani bagwi alka kubuni phola habwi nai, orno jati koto kok samani chwng nukjago. Kisa swkang norok media rogo khna khna Jamatia hwnwi nai je kok salaimani. Abo sanani thangkha hwnkhe jeto chini khoroksa MLA, bono Tipraland kok sari hwnwi se chini Ompi ni ang saboni kok sai tongkha, a kok norok kaham khe buchio. Khoroksa Ompi ni MLA bono Tipraland kok sadi, Tipraland kok sanai, dophani kok sanai se chwng khud jeta Ompi ni MLA ang boni against o thangya, thansani kokno sanani kokno hamjakmani bisingtwi o feedback rwna nai. Boni bagwi thwiya chaya kheno ang khub Rothindra Jamatia tai yang chini respected borom gwnang belai ni phan panjoli samung khainai David Murasing chini yang madam tongo TWF ni bo apo abo ni bwrwi rok ni bodol ni khoroksa president IPFT o wngwi phaimani bini bagwi panjoli samung khai bini pocket o rang puisa bwswk tong chwng bebak sio. Phiya tini o bo Ompi miya phano Ompi o meeting khai phai. Ompi o hospital tangmani media o bahai kha corruption. Hwnkha hwnkhe boni nok khung bwswk tangjak kha, abo jonosadharon bebak no sai mano. Bini nok tabuk duita, tinta nok tongo. Kaisa khe jaga je bo nok tangkha, oro jaga bo building, tei kaisa khe boni khud jaga o building tangkha, tei kaisa khe khud bo tang bwkra bai tongmani tinta, tinta nok dalamano, boni tongmani khe tin tala tei khe dui tala mano tangkha. Miracle abo burasa latha manma hai, age kerang kotorma khwnama hai. Burasa latha mankhe horsa uno wngdi hwnkhe khe dui tala, panch tala mai bebak wng wngma hai, o 4 bosoro o burasa latha manma hai wng thangbaikha. Abo corruption ni bagwi. Kok kwrwi chini Tiprasa ni corruption khai phano MLA wng phano bo corruption pho khaikha, khaithung chwng aboni obijog khai. Phiya tini sanani baidho manmani hwnkha khe, feedback rwmani hwnkha khe, Bubagra chini Tiprasa ni bagwi bini khud rang puisa khibiwi, tini o thoya chaya khainai, bo bwswk boni time jorano rwinai, tini o hopung sapung chini o Tiprasa ni thansa ni khorang tisama jaga bo tini Jamatia ang omo hai wngwi maya hwnwi samani no ang tini belai lachikha hai se takhurok. Bo tini khoroksa MLA Jamatia no bung nai o ang khoroksa MLA ang sak sakno torjak hwnwi sakha khe tini o kokno ang tini o press media ni bwskang phaina kokno tini ang sanani kunu nangla khamung. Phiya oro bo Jamatia hin kok sama jaga, ang khoroksa Rothindra Jamatia, din salsa o nini bagwi ang Ompi, Twidu, joto jaga o thangwi kok pirjak, samung khaijak. Aboni bagwi tini nini thani o hamjagwi no, nini bagwi kaham wngna bagwi bwskango abo hai wngma khe chaya hwnwi khai se takhukni hisabe no ang tini o kok sana muchugo. A nwng Jamatia hwnwi kok namani no, oro Bubagra Jamatia ya, oro no Debbarma ya, oro no Rupini ya, oro no Chakma biya, chwng joto no Molsom ya kaiphiya thansa hwnmani jaga o, no oro Jamatia ang mani ya hwnwi samani, abo belai nini no abo kok chaya viral sara Tiprasa o, abo belai ni chaya wng thangkha. Nono Tipraland ni kok tisa hwnwi borok vote rwi rohormani, Jamatia ni kok tisa hwnwi borok vote riya. Abo number one. Number two hwnkha hwnkhe tei kisu swkang abo tak viral wngwi tongo. Chini oroni khoroksa Tripura hani bwrwi wngwi Jamatia o haino. Bo wngkha khe Jamatia hin direct saya, abo soboni kok sana, abo sai tongkha norok muitu mana, bwrwi khoroksa bukhuk PK PK Patal Kanya Jamatia. Belai no bono bo borok respect khaimani. Phiya chini Jamatia bisingno omo hai je kunu controversy khlainani kaisa yaphang hai wngwi tongo, kaisa nokphang hai wngwi tongo. Aboni ang khoroksa Jamatia wngwi nai, ang tini ang khub no omono lachikha, tei suru Jamatia kwbangma Jamatia ni telo se borok omono lachikha. Aboni bagwi bo tamo khai khe CM jephuru bo CM ma chanani phuru je chwng je chini je no chwng ma nainai, di no ma khaknai. Ang jephuru kokno khna phuru je tamo no je hwnkha, di tamo no hwnkha ang buchiliya. Phiya ang jephuru je ni kok tongkha Jamatia, di ni kok no kha Debbarma. A Debbarma no ma noknai, je no chwng ma tisanai hinwi CM ni thani samani o kokno ang khnaui tini feedback rwnani muchungo. O jaga o tabuk nwng Jamatia Debbarma hwnwi nai tini a Patal Kanya bo omo kheno divide and rule khlainani policy belai no panjalwi samung khlaikha bo success wngliya. Tini khoroksa Ompi ni MLA wngwi nai, public ni representative khoroksa, public ni hamkrai samung khainai, ohongkar wngwi nai bubagrano age bo ani chairman swksa phano dam kwrwi hwnwi chirikhok kha, phiya aboni khwktwi monogwi lai rwkha. Phiya tamni abo khe khwktwi monogwi chwng tongkha khe thansa, thansa o chwng kebono hamya hwnani ya, tini bo hamya hwnani ya, phiya tini o nini Jamatia ang tini bubagrani hao achukma jaga maya hwnmani wngkha khe bubagra belai no kha dukho nangjak kha, nono hamjakmani bagwi je borok hamjago abo bai hamya hwnjak kha khe dukho nangjago. Aboni bagwi tini ang tini oro sana muchungo. Nwng sak sak Jamatia sentiment khibi maya phano Tripura o percentage Jamatia kwbangkuk 99% no tini bubagrani khorang thansani khorango Jamatia sentiment no khibiwi chwng joto Tiprasa wngnai tini chwng thansa o yapri sejak. Ang aboni bai sana muchung tei khoroksa belai no kaham kok, belai no lucky, khoroksa 30 bagmani khoroksa MLA. Khud abo tak montri mai chai thangkha, montri mai sopot nawi media rok bai swngjak kha, tamwi swngjak Tipra Mothani condition tang nai. Abo MLA khoroksa tamwi sakha bo Tipra Mothani borok rokni simalwng thikana kwrwi hwnwi bo sai rwkha. Belai ohongkar. Ang tini sana muchungo, sanani thangkha khe belai no lachigo, belai no bo uanao. Tamoni wngkha khe bahai khe uana, bahai khe lachi wngkha khe ang kisa sinimung rwna muchungo. MLA wngkha khe khub ani nokni tabuk jeta 30 bagmani montri mane tribal welfare minister belai no kaham kok, ang belai respect bo khaio, ani buphang wngnai phiya jeta politics o jeta dophani chaya kok samani no wngkha khe ang kebono buphang thung, buma phang thung, bwsa phang thung, ang rehai rwna muchungya, aboni bagwi tini ang suffering khai tongo, bebak jaga o ang tini bugwi nani ba bukto bugwi tongo, ang abo hai reply rwna kebo kiriya, ang tamoni bagwi sanani muchung kha khe Tipra Motha le sabo ba? Simalwng jaga si a borok thikana kwrwi mane ang tini ani bumani bwta, abo tak minister, tribal welfare minister Rampada Jamatia, ang Rathindra Jamatia. Ang aboni muitu mankha khoroksa borok, ani nokni borokno, bo khoroksa Krishna bai Kongsoni kahini no sai khna rwkha. Kongso bo boni nokni bahanokjwkni bwsala Krishna, boni o tei ha sakao tei rajotwo kebo se chwla ma ta bachai lang thung hwnwi chwla bwsa achai khe se buthar kho omo hai. Omo hai kahini hai wng tongo. Kongso mama hini hakhe no ang waisuk waisuk khe ma samani hai wngjago. Bahai khe ang khe boni nokni borok si tini Simalwng Tipra Motha khaini Simalwng kunu thikana kwrwi mane ang khoroksa Tipra Mothani neta wngwi tongo. Khoroksa sara Tripura o neta wngwi nai samung khai tongo, eba dophani samung khai tongo, bubagrani thansa samung khai tongo. Tini ang nini thani o ani Simalwng ano hwnkha mane Tipra Mothani Simalwng thik kwrwi mane ang tini ani Rathindra nini bahanokjwkni bwsala ang bahaini Simalwng thik kwrwi wngma hai ani sak sakno ang khatok hai mangjak kha. Aboni ang tini feedback rwnani muchungo. Ang le sabo, ang le sabo tini o ani Simalwngno nwng sabo thikna kwrwi ba thik kwrwi Simalwng jaga kwrwi hinwi sanai mane nwng bo ohongkar norok wngkha ang saimano BJP party belai ohongkar party, belai no uanama singsa party, borok development ni kok sainai corruption no belai thango. Phiya bwskang salo a corruption rok, a development ni kok sama rokno abo Tiprasa bebak thansa tongo, bubagrani a juar no kebo abo kebengwi manai kebo kwrwi. Nwng tribal minister kaham khe tongdi, kaham khe samung khaidi, tei tin na tal, tal thamni bisingo nini bagwi chwng kuno no energy wngjaya. Hai phano Tiprasa no twinai bukhuk hamya perkha khale chwng thansa ni kok kebono hamya khna muchungya, hai phano bini feedback rwna bagwi chwng jephru ready tongo. Feedback rwnai jeno phano, nwng MLA phang tongthung, mukhyamantri phano, pradhan mantri phang tongthung, world ni president phang tongthung, je Tiprasa bubagrani thansa ni khorang ni jeta kebengwi bachanai, ani khub je phano tongthung feedback rwna bagwi chwng bwskang khakla party wi chwng bwskang khakla chagwi chwng himna ready tongo. Aboni bagwi ang tini kok kwbang sa thangya, ang norok tei waisa interview rwna wngkha hwnkhe nok kaisa MLA ba tak tribal minister Rampada bai ang nokni borok, soyung nokni borok bahai khe pherlai norok jodi ni, especially ang interview talk show ro ringkha khe ang ready tongo reply rwnani. Tini aswk jora kolok ang naiya, abono ang tini sana muchungo, kebo bubagrani samung tangthani o, kebo bubagrani jeta thansani o, oro Jamatia pho Debbarma pho sentiment khainai, oro tato bulangthung, tobo kha khe chini siklarok, YTF, TWF, Tipra Motha, sara Tripura o chwng joto 19 dopha, chwng joto thansa o thang tongo, bubagrano norok shoot khainani swkang kha khe, chwng bubagrani thani norok sokna swkang, chwng bwskang khakla, party wi khakla dopha alwi chwng thwinai. Aboni chini kok paithak, kok kwcharmung, aswkno kok sainai, ani kokno mwthakha, jotono khulumbai khe hambai.